передачи эстафеты. Второму минометному расчету команды вооруженных сил Азербайджанской Республики. В состав второго минометного расчета командир миномета старший сержант Рашат Байрамов. Наводчик рядовой Эльшан Джафаров. Номер расчета сержант Агарза Гулиев. Номер расчета младший сержант Салех Угалаев. Механик-водитель младший сержант Орхан Байрамлы. Эстафета передана второму минометному расчету команды вооруженных сил Азербайджанской Республики. Сонымен артиллерия атысының шебері жарысының үшінші кезеңін Азербайджан Республикасы қарулы күштерінің нөмірі бірінші минометтік есеп тобы аяқтады. Олар эстафетаны нөмірі екінші есеп топқа берді. Ойынның шарты бойынша мәлесіздігіне келіп тоқтағаннан кейін бірінші минометтік есеп топ 50 метр қашықтықта тұрған екінші минометтік есеп топқа жүгіріп барып
Азербайджан. Награждение проводит генерал-лейтенант Матвеевский Михаил Михайлович. Пара под тайтом генерал-лейтенант Матвеевский Михаил Михайлович. Ladies and gentlemen, for awarding ceremony, we invite Lieutenant General Михаил Матвеевский. Ladies and gentlemen, this is a Masters of Artillery Fire Contest, third place, representing the team of Azerbaijan. Azerbaijan Respublikası'nın komandası şöyle yeste kalan